Mulia te mari Tuhan, mulia te manang dita sa lihut na. Iso lekku na burutu, daw titor na lagu. Jongjok kami, lain anaknya Mang Borum. Cendala sa lilengoppe, lain ngamar layaw tuho. Do tuho ibotokku. Alay maride, yan ako taon. Anak mi nga gabi lakku. Burki nga gabi parungwemmu. Gabi lam tabba ma lekku. Solot di parfamilyotta. Tabba ma toguni partolongotta. Disialani upasatami matuho. Itolot tamulay ulos nahabal sitorok rabbu jalan nagajang di guarimon ulos pasamot. Masamot na ulimon lekku masamot na dinggan. Gajang inauloson anggiat matutusongon guar ni uloson gajang maumur di holekku dotoy botokku torok rabuna torok matutunang pinoparmu torok manang pahoppu ni ninono diho tujulan ni arion hafal itokku do lae mangulosi daging mon las matuturoha nida roham songoninang dagingmu sahat ma pasu-pasu ni Tuhan tulaiku songoninang ibotokku jadi nuaing pe amang permusik nami asa upasatami ulos namion tiboto nami lain namion bae majo amang totor nanaing totor lima ulos bersama dong ulos na uli sigat yang lakuong pasado kumatu horai si asabo pasado kumatu hoi to pinaribo pagi doa Tuhan mari te ulos pasado angki mai pasti batara ora sora jana pengai sama tua hita anak pinung ngagaveraku porque ngagave paru maempu Marsia jua kita dia kahura Bature hitaria kahura teka Napa sining mapangsalisian Daulah maorong kasia Tuhan Tarahut maorong kabarsinang orongan Rampak ulur hita junorok tutoruhan Mari kasih batara horas horas Jangan pengen sahur matua kita Anak minum ngagabe aku Baru kinum ngagabe baru mainku Persian jua kita dia kara orang Pature hita dia kara orang beka Lapa sinik memperselisia Daulah maolong kasih Tuhan Tarahut maolong kabarsia holongan Rampak ulur hita junorok tuteruan ulos si balas daging modiamu ulos nagajang ulos sitorok rabu ulos nahabal sungguh gajang di ulos matutu marcogot taduan umur dihamu gajang mau umur dihamu na dua sehat-sehat mahamuinang doto amang hela nalahom mamupuk keluarga na baruon terluhom itu hobere bangun ma keluargai do pundasi na kokoh Parjolo maju punda sini keluarga na kokoh ibangun namang asa molorope manang ngalogo haba-haba manang dia pe akka narona nang manggugaya ka keluarga molo ngakoko do dibangun ko punda sinamang dang nalau tergugay ini alak pe jadi songon ima songon torok rabbin na anggiak matutum saya marsugot taduan si torok pinopar maho helado toboru
asa arong pasonang rohani ba para oma sonang simbatuan do takka keluarga na jonok tuhita sudia marlas ni roha sara dis bagi dok tuho boru anggo mamudai di jabung piso goto bodai si pasingok ma sido honok tuho bala di tikion burjuha baru tuju amang baru mi dakolan amak simbatuan be mang borum doi urang songod dia maburjum sian na jolo marbaba songod dia maburjum na jolo maroma to mang borumi mabani inang kono burjum auto mang boru to na borumi molo baba na oma inomor tolo maropa pepek ko nang palabang winang da asal maburjo ti maduam unang patari da ho nahurang hupadai ho boru anggo apogo seni bapa mi di patudu ho tu na borumi tang pola bahai tang pola mailaw inang ali anggo kahurangan ni paroha ni bapa di patuduho ailaw do dia wida borura jadi songo ni babor kusudang ho amang hela bere aju mang kimi berera tu songo dia bengai boto ho iya ni kekurangan ni mana mangai boto ho jadi nong siap do si bere jadi songo ni majo berekku upasata mi ma uloson alai parjolo ma itabayopung manang namang muda tabay ma opung. Iya, manik kopi hatan yang kini berison terkhusus dari keluarga Gopung yang datang dari Pekanbaru buat bere kami dan buat buru kami yang menjadi hela kami. Kami mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Di dalam perjalanan hidupmu andalkan Tuhan, izinkan Tuhan yang berkarya di setiap langkahmu. Jadilah keluarga yang bahagia di hadapan orang tua, di hadapan kita semuanya. Songon namani kopi hatan yang gikona mang boru doho dina buruku atena buru ngadi tadoho yang memon sadok ajar-ajari aju-aju ate asa denggan asa martabak keselas ni roha terkhusus buat bere kami jadi hela kami sipatar tunjukkan jadi dirimu bahwa kau marga sidabari basilahi sabungan begitu juga dengan boru kami tunjukkan jati dirimu bahwa kau boru nenggolan ate itulah doa dari kami. Dohono nai masong hatan ina dua-dua asana pura di bagasa taga nulus di bagasa sodi molo tu kami pe namang ulos badan di batama yang go namang ulos topi yes saha-saha di solo masaha mutubutian duku pasahat tami ulos helaon saha mahito leleng mangolu saha tu perhorasan tok-tok ma diramoti Tuhan musik Sikaru tubuh anak koina tubuh baru asa merlu gampamu di sana solu mahalulu inariko dalam ibaru sai hot maho di hatu aumi Alikon haposo tua pangaraho mano moruku masih aropa masih aju amahamu marsadaroha burju moruku masih madua asa tada mahoina boru nenggola inggal hono maboru haminatu atu amo ainu ngaro berokami hela kusia dopani moras maho tiur malah kami marang diri abe marhuta homuse bintang yang maboru kita mardomu hasia ihu tono muramai ela kusia ropani
Horas maho uli wani bibi Manang didi ape marhuta omuse Sudahida Tubuhan lang lakoiran Tubuh sikoru Tubuhan lakoiran Tubuh aporu Asa perlu kamu di sarasoru Mangalului nariko dalam mingolu Saya Horas Jadi takas mapasaha topung Yang comandar real Masuk jadi boa nombu Tu parjujiani Yang comandar real Naik ke boa nombu Tu paradatani Tidak tahu dulu timam sih Tapi tanami mo tomata nomor 2 di bata asa gajang mau murmu songotorok nira bunuloson lam tutorok nama pinoparmu jela hafal asa tunglas mabadamu mamita tomata nomor 2 di bata tu gajang nomurmu asa tung martaba akaslas neroha asa dohono nami sapadohan ina dua asa napura di bagai satakan ulus sebagai sasod di molo tu kami bina mangulus ibadah di bata yang benar mangsusot di asa sahak saat disolo masaha matubutian di pasu-pasu Tuhan ma bertabak keselas neroha stok tong ma diramoti Tuhan musik siap-siap dokter Bapak Karolin Kurus Tangga Kepala Setor Prabu perhitian namon tutuhat tapat kebasai mengido mengilih-ilih asang kia matutu si kacang umur anggur bor nami son jalan sito pinopar yeruk supasa tami ulos nang kacang Setor Prabu namang boru asadawan nama sonatan si tua sah ni sulumin na saat kebutian ya nunggu pasah tami ulos nang kacang Setor Prabu saya sah tua mana pasaton aka pasuna butima pasahatu ulus nagajang ulus nahapal ulus Setor Prabu marhiti ulus namang itu bereh unang mabere kamu sian para depahana alay marhiti holong nani suatu ni dibata tutong-atongan nami mabuaton marhiti hun uluson di pasahatu hatta maka silas neroha di hamu di tong-atongan di keluarga muna marhiti ang kaparian konon asa dapok na jinalah jupang na niluluan marhiti ulotos tumitahun uloto di bagai sasadarion pasahaton nami mulus na gajang ulus Setor Prabu saha isolo masang patubutian toho may dirodang di bulan iku pasahatan ni uloson saha mitoliling mangolu Horas toktong ma diramoti Tuhan
siap emang udana. Bisa lah. Tuang baru naik, pakai kamu cukup kursi so. Dua pasang. Alas neuraun. Lagi. Boy kita marpu Iya. ison. Sarupa ba corak naik. Dotamu. Corak naik sarupa kamu na. Roha mituson lai muna. Pun molo uluson lai. Nalau mangulusi daging muna don. Molo nalau mangulusi di muna tuhatta do. Nah, jadi songoni maju saatnya kata di sana kami las marohan nilai. Mau lihat. Masih kok namang guru, kita mau kesana lagi. Tangiang nami tu rupan di debata. Kacam mong burubutu culo no. Torok maka pasu-pasu. Jalo musen rupan di debata. Nek pasahaton nami mauluson. Ulus na gajangon asada honok kuma. So kata di pasan nama dok. Tiu wai di sumur. Gajang iya di bodar. Pita-pita nami tangiang nami tu rupan di debata. Tiu ma parida mutu culo non. Tiu ma pasu-pasu jalo musen rupan di debata. Hot maha musik gajang umur. Jala tok-tok diha yang pinopar. Bye ma pada nami. Terkhusus buat amang boru nami, dohok na boru nami, terutama buat hela kami dan boru kami. Inilah perwakilan doa atas punguan-punguan yang ada, yang datang dari Pekanbaru melalui ulos. Punguan persahu tahun dos roha, punguan toga sahata sekota Madia Pekanbaru, punguan toga nanggolan boru bere iba bere sektor Arengka Barat. Dison marhite ruhut na di pamasanami di sana na sisa dapat kilalaan di las neroha nang didok neroha di partikian na ulion na dengganon marhite ang karani molo pamuriboru anggota ni punguan pasaha ulos mapunguan ommai hata ni uloson sukasuna ima hata nami naro siat pagabaru marhite akka ulos siat tonga-tonga ni punguan pasatay ma tu bapak nami. Iya, siya donga sahuta sahala perwakilan asa tadaha mo ng rosa donga sahuta. Hasuhuto bolon lay nami sida bariba silahi sabungan do iboto nami dison. Ito terus terang jujur nung jog-jog dison akka hula-hulam nang pasahaton ulos nagajang ulos tero rabu songok kataniyak kana namalo namadog asa gajang ma aka murmutu julano toro aka pasu-pasu. Abon ala terdaftar dohamu di punguan di puta nagabi na sangapi tuga nenggulan sebarelang. Di son nung jog-jog kami ulos sian BPH tuga nenggulan sebarelang tabani dia ka sektor-sektor tabani aka pribadi lepas pribadi aka marholong ni roha. Molotuk songonope turpana uloson hola parhitian doon dalam nami martangiang asang dia tujuh luano ahan apa nata parsita ahan nata sakapi di pasau de batamai martupa sahat tua binga muna sahat di tonga-tonga di rumah tangga muna adok sautik nasihat bainokku itoku doh tu bereku ima si patar bere boru pada saat ini kalian berdua adalah dua jantung satu denyutan satu iman, dua hati, satu idaman. Tapi untuk ke depan, itulah permintaan kami. Yang dulunya berdua kalian, dua pola pikir, dua rohani, dan dua permohonan kepada Tuhan. Untuk ke depan harus satu kalian ya, harus saya sekatan. Dan pada saat ini, kalian berdua sudah mempunyai jabatan. Bereku si patar, posisinya, jabatannya sekarang sudah suami. Suami itu ada artinya dan istri itu ada artinya. Suami semua untuk anak maupun istri. Apapun yang kau hasilkan bere untuk anakmu dan istrimu. Tu ibatoku tu boruku silis dan enggolan.
Jabatanmu sekarang posisimu adalah istri. Ikut suamimu, taat, rajin ibadah. Kalau memang itu yang ada di tengah-tengah keluarga kalian, saling mengisi, saling perhatian. Yakin dan percayalah, Tuhan tidak akan pernah tinggal diam akan kebaikan kepada seseorang yang menghargai, yang memuji dan menghormati dia. Aladi tak pola gajang medohoroku neng Roma hami pasaton ulus na gajang ulus tur rabon. Dahonoku ma hatani pasa nama do Tuhan muda dua bereku boruku. Dahonoku ma songon hatani na dua nama dogi asa songon hauda bulum mahamu. Bagas marurak tutoru tipombar bulum tugijang mardaka tu hapirak tu siam uima paparamu tu jualo. Marhiti-hiti ang kapahupunami asa tong adong babi gabi ngomuna tujuh anon aladi bere dohoto boru uli las maroha majalo akatulangmu majalo akahula-hulam dina pasahaton perbuih di holong nami imadalan nami martangia tuado pandere bat apa nami asa hupasatami perbuih di holong namion tu boru nami doho tu bere nami unang ende rohani baida ende rohana no bainomu nak itu si rohani so na siya rohana ma paima ede manang godang na ho partusi
kami mau sampaikan terima kasih kepada Tuhan karena ini semua karena anugerah Tuhan. Panjang perjalanan yang kalian lalui, ya, hari ini kalian dipersatukan. Apa maksud dan tujuan Tuhan mempersatukan kalian? Kalian harus pegang itu, bukan hanya untuk sekedar enak, saling melengkapi, bukan. Tetapi Tuhan mempersatukan kalian untuk kalian melakukan panggilan kalian kepada Tuhan. Amin. Melayani Tuhan, mengasihi Tuhan. Inilah dasar orang untuk berbahagia. Yang mau kami sampaikan, Lisna, Patar, cari dahulu kerajaan Allah. Semua ditambahkan kepada kalian. Perbedaan yang cukup banyak di antara kalian. Kalau kalian saling membeda-bedakan, akan sering terjadi salah paham. Tetapi kalau kalian saling menutupi dengan kasih Tuhan, mengutamakan Tuhan, saling mendukung, kalian akan menjadi keluarga yang berbahagia. Semua ditambahkan kepada kalian. Kebahagiaan, panjang umur, kekayaan, hormat ditambahkan kepada kalian. Di sini kami datang, Lis, Abang Boru sama Anak Boru, ya, kami tidak ngasih ulo sinang, kami memberikan ada sedikit ini, dan kami percaya bisa kalian pergunakan untuk rumah tangga kalian, ya. Dan terakhir yang mau aku sampaikan, selamat buat kalian berdua. Semoga keluarga yang menjadi berbahagia, panjang umur. Ya, enaknya, ya Patar ya. Buat adekku, Bu bilang selamat berbahagia, ya Dek ya. Tuhan memberkatimu. Itu aja. Amin. Amin. Ini Tuhan. Iya, mulai hati di Tuhan teman hati di persorata. Mani kopi akan uli, mani kopi akan dedenggan. Marhite ulos holong, ulos panggawe, ulos herbang. Sian horong di hula-hula nenggulan. Di son aduk kubuah kami. Di tiki namar hata suhatnya pang. Om mana boy terbuah kami ala kebetulan. Mar pesawat doh hami doh laikon. Jadi maceworat. Mula tu ngopen wang itu naburuh. Naboy terbuah kami. Mula tu bilang-bilang na 15 lembar. Laos di semua naik mandi kopi setengah-tengah ni punguan ni tulang. Muntir, Pekanbaru, Areng Kabara. Marhite hatani ulus. Ulus na hafal ulus na gajang urus turuk rabu. Tumitaho mo tomata nomor 2 di bata. Di si kopi ma, aka hafal ni pacarian. Hafal ni dang pamanas. Marhite hasihaton. Ni daging nang pertodion. Gajang umur muna. Hati manguruh. Saluhuna. Keluarga sudah beriba nang dohak dia kana buru nami asa di kopi tuas di batas luhut akasilas nerohai marhite memukolot di bagas sedarion di naho ripe hela nami dohok buru nami atong dihamu pengantin baru dohon nami siapa dohan ini tua asa jongjong di julua mana tak depak tepahan dung di marwan tangga muno jupang marihamunan di luan dapat ma nacinarahan. Mulate bahula-hula perok kamu minang udah katung dangol yang baraburan di ilun di botong munai tu tulang nami rajai munte Barjolo matok kita molate tu amata perningkap basai ala di lehon do di tahi pasom saat kita bui
tu Batamon di pesta ni berenibo. Lai boto itoku omma asli na holong. Molo holong idokon maradopok keluarga dak ala na adong diba alay parpal balaw do. Lima. Jadi pepek sarima tu ama alay kudo itoku. Mangadara-jari akka nyonak kabereni boda lairo itu tu bereku pengertian keluarga bukan materi keluarga, bukan jabatan keluarga, bukan kemiskinan keluarga. Pengertian keluarga adalah siapa? Kalau Anda selalu menyapa itu adalah keluarga. Kalau bagi aku contoh, kalau lah umpamanya pun kalian kasih sama aku kurasa jelas saya rugi, benar jelas. Tetapi karena keluarga, enak kali ada bereku di sana. Mudah-mudahan bereku ini bisa juga seperti itu. Tulangnya ini. Kalau ikut kian nemburuku ke sini, air mataku pasti datang. Jadi bere si pagidok kutu hamuna. Kebetulan adong do di sotong apal anakku. Jadi asa tedahamu namar hula-hula namar buru asa yuta dahotok tulang mon jenek do. Jadi sebagai dokku tuh hamuna berekku selalulah pertama sekali siapa menyapa baru ada kedekatan keluarga. Jadi rohami berekku do na tulangmu nalaho pasahaton ulus ima ulus nagajang ulus nahabal sitorok ni rabu i perhitian di bere perhitian doi perhitian ima perhitian sekalian hami mangidu tu debata asa anggiat tamu gabi keluarga si turuo ima pesan nami song kami tulang muna asa songon dadio niu pasama silokolokku si titi men na si kopa golang-golang pangarapuna tuk songon dia be ulus akan nabiwan namio na tulang mon unang nilai na bereng madiharoro ni na tulang modah sama saat ni sulu saat matubutian say lileng ma hamu bangul say horas-horas dapautan jadi pacarian sama tu dongatuku Satta bima di luluan atorop satta bima saudari rajani hula-hula au dang tuhamu makatai au siak kami sian tulang robot ima tulang mangiu samunte do. Jadi au ma bebehani munte na di Batamon alana tung haci doro aku sadarion alana nang panggorat di hami senakaning alana dihamu anang boru nami raja bariba ipasatamu hudul nami di Jolomuna jalani hami mangi huton siak tulang mahami nuaeng ima pungan nami munte na bercada rong di Batamon. Jadi tuhamu dia anang beruku do na beruku dia lagi dang au dang berani au makata itu hula-hulaku hula-hulaku nenggolan na wala menenggolan do buru nenggolan do. Jadi itu nak beruku dah do tu nang beruku maka tahun mulai ati mari tuhata mulai ati marang di kita saluhna dihamu anang boru nami do na boru nami rodo hami satonga-tonga ni bungata munte marsada tungpe dia do muhami nakaning hudul dia do bani tulang marbo habe eno mahami disi alana ima haro tikina ima haro arina ringgan arina uli arina lehe sadarion. Jadi dipartikenon anang boru do na boruku rodo hami satonga-tonga ni punguan ima punguan munte na marsada na rong di Batamon alana si pardoho do anang boruku do na boruku di tonga-tonga ni sada bungata munte marsada di salani anang boru silohonon nami tuhamu son hatani na dua nama dokon ador haduka main na tugu ni lobu ador hatiti ya tugu ni horbo pepeng sarum batua ma na poruku do na anang poruku pehu pauku satu marmini satu marnono untuk pengantin untuk pauku kami datang dari Munte Batam karena mama dan bapak masuk pungguan Munte. Kami di sini datang karena
ku bilang tadi, mama itu masuk Punguan Munte. Jadi kami di sini datang opung dari Punguan Munte Mersada yang ada di Batam. Semoga paupuku sama anggiku udah manuai halabur renggol do halap. Jadi semogalah keluarga bahagia dan sukses dan selalu taat sama Tuhan. Sohon hata tende tutu nama dokon pinatikon hudur maina tutu binitabian. Tu dia belakak, tu dia be paupuku mangalaka do paupuku baru. Saya tu sima dapota persaulian. Mau lihat pinasa ma Tuhan murah janami tumorang. Molate. Setabi jo adora sosatu tumorang, walusi jo saotik jolo hatani tulang munte. Raja nami raja bolon tidak rohan nami ni anak kiningan. Hamuna sahudulan nami do jadi alam dan gora-gora nami tu hamuna siap punguan munte. Alam do gora-gora nami. Mol sunari panggoroni parboru doi. Ah, ida jadi bolo tupe, ida kamu nak dalam gora-gora nami, anope gora hami hamuna. Tuhan mangyut nami munte. Mula tema anang baru. Kumege jada takas makani ida kamuna. Di jolo nai mahamu, inahamu nakani. Sudah nama pege, berarti kami dang naolo kami hudul di ado pamuna. Gora-gora muna do raja nami, madokot itu lo nami mahamu. Ido amang, ido di ngotami, mau lihat Mau lihat madulang, uduti madulang. Jadi mau lihat di Tuhata mau lihat manang dihita saluna. Bakona doi dia kaulaon, adong na hurang lobi. Jalan memang kosong ni do ulaon. Terlumubi ma di pariban nami silalahi manang sidabarida. Molo di ulaot ta sadari omar pariban dohita. Takas do mungkin marsitada kita molo au tong do boru ni raja ondo boru ni hula-hula ta ondo tong na dijabu molo tupe hurang marsitada kita mungkin damang iko tao na hoi pamingke alai rak marsitada do rahita dison. Jadi mau lihat ma di Tuhata dia para sadarion las martabatabba mamusai partuturata molo auro harorokku dison ditabani haroroni sian hula-hula odak ini rak masuk dohami manabai mamuse hula-hula na marang di situ morang na dirok tehe lain nami noma lain berarti anggi boru muma nongan boru situ morang itu daw nani alam ni anggi ni amang udah metong imana hodokang di boru ni hasu to noma nongan. Ada pola nama alunga suku-suku kadang na pola bahasa Indonesia ini hata batak langsung donunga ini iya dan tidak donunga ini kan ini donunga jadi na hodok kami robani nani rahuk ni holong dohi tadi zon nambar keluarga bolu hupai itu utami rakining tulang tadong raja inenggolan dotong di zon jalan marsuha iapang do berarti ulau keluarga do sebenarnya dak pola nama Allah sebutullah ulah honon alana ulon keluarga do dari hati ke hati do. Jadi mau lihat ma dihita saluna terlumubi ma dihamuna sila hisabungang na mangulahon ulon taon di bagasan las neroha. Tong do sokon nilon ina dua-dua do horon nami balitang men nabagabe tumadako sitadoan ari mudo gabe ala takas do hubere kami hamu marsi paulolo. Matugo. Suang songoni manang dihamuna pariban nami. Mau lihat ma di Tuhan, mau lihat manang dihita saluna gajang mau murmuna apara sudioli paribakku dinapai hutihu anak taon do may taon say diramoti Tuhan ma kita saluna songon nilon ina dua-dua marahoron nami pinatiko kujur matujulon itapian tusiha mo mangalakasay tusima dapota persaulian rumah ijo main napado-pado rumah gorga say tubuh madihamon nabisuk do boru nama romarroha saat-saat nisulong mga saat sepertian nung asaha uloto di bagasan las ni roha sama itu tu panggabian sama nang tu parhorasan songon di atas ya kami hula-hula na poso mau lihat ma o pasat kami ma Tuhan hula-hula na marang kido iya ala ni mau lihat ma dito saluna
Tumat taraja nak tasuripada. Umbala semangatnya kami orang dihula-hulai. Gabe tulang. Sebenarnya nian kami di penakon di jolo bona tulang. Adalah semangat ni to. Ala semangat ni tulang situ Gabe orang. Gabe tulang. Marpamuati maruhan tulangi. Gabe bacalah horas di tasalut nah. Jadi di son terluboy be dohon nami tu pengantin mate. Pengantin ima si patar dohot si Lisna. Di son opung. Kami rodo bona tulang. Bona tulang marpun pancernahor. Bola bona tulang di dok mai tulang di bapa. Tulang di bapa muna berarti maropung mahmu tuhame. Jadi tusogot haduam molong akaulaon tuhamu opung. Molo iber kamu akka marpun bancarraur opung muna mai. Dah? Ide pesan nami tu opung nate. Jadi siang giat manian perjolo don nami selamat menempuh hidup baru matuhamu. Saya datop mahmuna dapotan dilili andor muna maranak marburu mahamuna. Rodo hami di son songon pemuna membuat ulos. Songon ulos holong. Sebenarnya hola perhitian dong uloson anggo nama masu-masu amat tadi batado. Na mangalip pasu-pasu na tuhamuna saluhna. Jadi dang pula gudang sedon nami nak songoni katu keluarga asutum paranak do parburu. Jadi holan tu pengantin ma do nami dong do hata ni raja na mendokon. Ya. Rura ni selindung menda gadu-gadu selindung ma tu gadu-gadu si poholon. Setubuh anak Musa 10 baru muda 10. Oh, lok. Jadi asa salnai do honok kumusengan. Asa binatik ni hujur menna dito binatapian. Turia mo mangalaka masih patar do silisna. Saya tisi mahmu dapotan parsauli. Maduto. Di mana boy sedon nami horas lagabi madita salutna. Mau lihat matulang. Nunga sikop betulang. Mau lihat matulang ada orang soy jalo hamu ibitahamu. Dia kagodang muna. Ima dinalapasaton parbuay ni hulang muna dalam muna martangiang tubere muna pahupu muna tulang na burju raja ni hula-hula molodung pedang terbaik kami pamorong muna pergeleng muna patotorhok kamu mabelas ni muna marbunga-bunga tangan muna raja nami alay pos dorohan nami pergeleng muna pamorong muna anggoroha muna toktong do jalahot do marbunga-bunga lau mananyak ko kami pamorong muna pergeleng muna dinasipul hamuan non tulang hula-hula rajana burju pasahat dan parbueni hulangmu marhide ulos serbangi tu beremuna papu munai molotung las disipe hujalako kami songon si palas rohani hula-hulai adok kata dina dua-dua mandok kedak sudah pudun tung susuk kok gabe palinga dang sudah pabayanan nium tung pesijamoni tangan na sasadia alani hula-hula tulang na burju asa sititi masih gopa golang-golang pangarauna Odik sosadia pinaboy barbat kami mabalas rohani hula-hulai pos marohanami rohani hula-hulai las rohana Tuhan tamat tong namanggohi pasu-pasu alani upasahan kami mapartikanon dihamu hula-hula nami ditahamu matulang abang bumi dihamu amang terkot sinami ala nang robat tu hami na laong pasahaton ulos holong nami tu pahupi nami baik kamu ma gondang na hombar tu si didorong kita Bergine mater pere mataku marne ko sapi turang Bergine mater pere mataku marne ko sapi turang Oda emas, oda indah, siku janjikan bahu tulang. Oda bekap, oda listrik, siku janjikan bahu tulang. Takas mau pikir lebih, sadiko kerugian bamu. Hukum pergeluhan tak, boy ngomu cari.
odane keleng atemu biar aku itadikan kono aku oda emas oda intan si ku janjikan bamu turang oda makeup oda lipstick si ku janjikan bamu turang takas mau pikir lebe sadi kerugian ku bamu hukum pergeluhan tak boy ku cari takas mau pikir lebe sadi kerugian ku bamu hukum pergeluhan tak boy ku cari oda emas, oda intan, si ku janjikan bamu turang oda makeup, oda lipstick, si ku janjikan bamu turang takas mau pikir lebih horas ito arong no hata tutu nama dokon ador hadu damen neto kuto kunilog ador titi meneto kuto kuni horbo pepeng mahamu sarma tua pato kuto ku pahoppu satu namar nini tu namar nono saat indah solu sama tubutnya niti garas nunga betutu saat kanauli akan tinggal tar luowi nama jalo pasu-pasu ibe berenami do borunami asa sa meto salu na tu panggabi atau perhorasan begitu pengantin baru aja so yang joburkan halo so dinaroho boru hasia tu jauh di takutada doh berekon lasir aku hors baba batuain ngole atem itu so naroho berginon dikku daw na batulas ni roa daw do na burkon na hari pungin naro aku wah si dia marna boruson ido pala na borku gadunggon nekan doang wah main dua hayu naraku kan ate dito ido apala mek kumonin na romusedo berekon bah so naro bodu berginon dua baro akalas ni roa udah gabi niku berita gabi mau berita horas tarhirewa ni antulangi ngengi mekel jadi molate mo tuan ate do isi mau tadde berekon burkon ale usukun setiap majo, ala nalong do putta to kasado berajo, si diero, si ono purong gurba, cagoro gurkon ro aku, maedo gurko kami motoro na obar kusi, jadi molate ma buruda si adda, bol hubere ngiti to konsul mana burju do hubere ko, tak moto da roamda, ale bol hubere, si mulai urok do tuinata na burju do burte hubere ba, asi morhana, sesa madak kana uli dai tokura, perwano, olopung, elak kope na burju da berekon. Jadi dak pola bigajang no honok kote. Bere hasian. Arong nuade tutu nama dokon. Dak karo tupang ama do tulang da. Ama dorere anak do bebere. Ido ko kuawa mangda tulang nim do ah. Kaso totan no tabu polo sama no kokon ke bisigak ko tuaw. Ale wala tulang terpasta biar pelo wae. Si pasta bere da ngarong, si pasta tulang do darong da. Olopung. Tona do ido bada. Bere hasian da. Jadi welcome dua puji Tuhan langsung na serasi dunia. Ada serasi opedati ya dia berumah tangga dah. Negara rintangan pertama. Tapi kalian jangan dengar yang ini jangan. Yang penting positifnya bagaimana burukon do non berekod da buruda. Unang bigyan wakata negara atau bahasa Honda sotikos. Burjubi ulah berkoron non. Masa merhati bigyan. So ini nang jadi suatu bigyan wakat ya ketiga da buruda. Do da bereda. Kerjalah yang kerja ya. Jadi perwahon, so turun ini kurang dotong. Anak-anak ngapa perlu lebih berumah tangga, bapak tua setelah bilang nama rakyat. Lalu ya kami berbara sampai di titik. Tidak pernah saya enggak. Belum mali aku idak. Belum mali minum mau. Buat kopi tidak saya bukan bohong enggak. Sampai sekarang. Biar kamu kan nangga jawaban itu buat. Tak kusur alanya. Ini belujur. Tang nama berjara. Nah berkot datok kada. Ini belujur. Pelagi dong dadanak. Manusia marhua. Dia peroleh tu le setiap wilayah dak dah.
Olo pasti pindah mo jo. Ay so ison. Ay no ato. Asa mo na tamo onto tamo. Olo. Jadi mo natin mate, no? Dapo na kajang dokolok kurang de. Ilo na tutua otoras men para saran sa tua. Burjua mo marna toras terlumobi ma marsimatua. Matutu. Ilo na tutua sa songko minat tua lu tudakan ya raja. Neko boy lo inang boru. Pangaluan ya kanggim. Terlumobi medam. Tadamo inang boru ni raja. Wala ni inang dagi lo boru inamora da. Boru ni raja. Da inang da. Jadi horok ko masakon sa tua. Asa tubuh minari-ari dolok tolong muta, urak nedi pengeteton. Asa tubuh maria anak nomor sangap, do boru nomor 2. Ayah si dokter ngapar itu. Saat ini sulu sama tuat kendi karsung. Itu saat kan udah kadalingan. Dia buat ikon. Saat meto salu nau panggabi apa orang. Hola tiga bisa lawan. Alatung takas tak pakidala ulauta di bagasa darion. Mardala di bagasan lasni roha doho dami. Dison kami sian bona tulang mani huruf. Tumang boru nami na boru nami dilas rohamu las roha nami. Pita-pita nami itu amat tadi bata senggian matong pohop punamion. Hatopon marurat toru marbulung tu gijang mardaka tu siamun nang mardaka tu sabirang. Asas dapat matok hatani akan itu nama dok. Ador hati di tahu-tahu lebu, ador haduka tahu-tahu norbo. Pengking sarma itu ba hamu abang buru nami doho na buru nami marpahopu marnini sahat. Suang tuang ni ma tuhamuna dua pahopu nami. Las rohamuna nang las rohanami berek kamu masih tuan na torok. Na dohot menyaksihon di pestamu na ulion. Narodison dohot menyaksihon lason roha dohot manamiakon tu di bata asa gabe keluarga naring ka kamu jala marsya mina mato kamu mars dukul tukolan alani dohon nai mason hatani itu tua di jolo balitang di budi pagabe gogoy hamu martamiang asa tibu hamu gabe asa lak madigijang itu si koru gidom golom tubon anak mato kamu do tuon boru dongan mugabi matong satu sama dua. Saat solo satu boten. Lunga roha minau pasatun ulus. Sahat mahita tu panggabian, sahat mahita tu parkora. Oke. Rodo hami mabuan ulus nagajang, ulus torop prabu, urus nabidang. Sai torop matong pinoparmu, jala gajang ma umurmu, bidang matong tango sulungmu, narao ngulung-ngulungmu. Asa napuran ma dibagas tagan ulus ma dibagas tod. Bolo hamit tong bangulo si badan di batama na mo tud. Pangoni ma hatasya kami bona tulang molate. Watay ma hulul luar warangi. Di pabotoh kamu ni namar hasohotan yanakon muna las rohanami tutu. Di bawah kami di nama nugut na siang niari nasongon perbui napir asapir matokpoki bahul ma pacamotan. Firma topot lagi ni akagil muna luju ma nang pangwan. Suaksong itu tuh noang dia pala di bot nyarion. Nanai pasaton nami itu tuh. Ulos nagajang jala sitoro rabu. Pita nami matong tuamat tanah martua di bata. Asa manggora hamisian no jonok makilap hamisian nado. Tujulan nereon asa humato dapot. Akan ani persita ni rohani geleng muna berenami apala ditikio. Tapaka jang dohonon nami pinati kom mahujur tutopi ni tapi ya. Manang natu dia pe hamu mangalaka luju ma nang pangomoan. Asa sahat masolo sahat tubotean tuyung itu tiga ras. Nuai pengane pasaton nama ulos nagajang jala sitorok rabu. Sahat matok tu panggabian jala tu parhorasa jagong riamo di Tuhan. Soni masya kami hula-hula nama kamaranggi batu bara botina.
mertua pergoman di Siboro Madonna mertua orsi di Paroro si jolo-jolo tu koni ngoton dia dapat budi di ngotai dari hanaton di ngolumi si garupari sopa margura-gura para mardonga tu kita barboru sangapa marsi uruba dia kena hubungan marsi tukor-tukoran diangka hasara cara mardame-dame di parsa orang tapi nanti kau kuju di tohri di tapia dunia mangaraka dapat parsa uria ebenisi tambah tua pergoman di Siboro Madonna mertua orsi di Paroro sorai ho amapangoli haholongi nani olini ajui barari hagane onda togu togu ibara barara marhuriai asakari sori para si pujio na pantas marroai sai game jalauras babu maranak nang marboru saur batu apa sari peombu di pasu-pasu Tuhani Horas Diari nauli diari sesada diari nadeng ganon say tuhat tama namanggohi pasu-pasuna dihamu parmusik nami naik pasaton nai maulus tu amang baru nam salut na dison bedamang ma musik na parmusik dari sian hasadaon ni rohamuna amang guru nami salut asa dohono songan hatanis dua balik tok bagabi cuma lekus pedaduan arimuna dogame di hamu amang guru nami salut nak kamarga silalai dengan dohidahan hamu marsi paululuan ala ni amang guru di saat ngajong dok kami dia lalaw pasaton ulos harbak kamu ulos taripat kamu asa dohono nami songan hatanis dua tio aek di sumur gajang aek di bonda tok saha mahito leleng mangolu jala horas tok tok ma diramoti Tuhan musik
Pasu Tuhan. Alani pada nami, asal pasang tabi, ulus naga jangol, ulus nahir bangon. Pada mang godang naho partusi. Dihoy botokku, diho puang hasian, arang ida inang, Raja Duli, amang na tua-tua, dohot di paromay diso. Bolotuk kami pediso, nalo manugu, boruta, manugu beret, tubagas parmianan nasida. Ulilas maroham, paparhatok kami, hima, dinamanugu boruta dohot bereta. Asatung pita-pita. Tangyang todo pa ni debata. Dinahutugu hamian no, beretau, doho borutau, asa tugtugu, akka holong, tugu, nang akka, papahena di dus ni rohan nasida, di, dapat di posok parumatang kau nasida, tugu mana? Akka keluarga, di, naung maduduti, sahat tu sadarion, di ulau na marsuha dia pangon, maduduti aka keluarga rupani songon laiku sida bariba nang mangala ibotokku mangihu use nang buruku nani alak ni berekku asibarohan di bata asibarohan di Tuhan maduduti aka dauli maduduti aka dading mau tung takas tung tikos mai hatari na tuai dang ibulu na sinuato dak kuling-kuling na nila kopon. Ang giat matujulan na riyon, asa itong balitag pagabi ito mudal sa tuduan. Pangiduan, tuamata de bata, rohat tama marsipaluluan, asa raputag gabi kita tujulan no, marhiti, yan kota, marhiti, nang akaparumatanggan na sida. Halani ini hamuna dua, jok-jok kami di suot tulang munuain, bapam, lau madugu hamu, tubagas parmiana muna, tu, hotni hudula muna. Las maroham bere, las maroham boruku, jadi kocih hicado. Nang pangurdotmu, dinahutugu hami hanon, jadi komedar na bohim. Unang adong bebadi hamuna dua. Asang giat marhiti-hiti, akau daw ta sadario, marsahala hamu, marbisuk kamu, ditupah ya mata debata, lahu badalani, pardonga sarepya munau, parumatang kamunau. Ulilas maroham, jaloma, neng roma hami, madugu hamu na dua. Ama pada nabi. Ama paredahan na susuk parlo pandatoku na judo madugu pinaulang mutari. Asa hutugu hami. Bere namion dohon buru namion. Asa tuktogu dauli untuk yang kalas di roha. Tugu di alkahadameon. Nang kapasu-pasu. Tua siya na dupan di bata. Badamang ma godang naho partusi.